¿Sabías que existe un animal que se convierte en piedra para no morir? Sí, se llama tardígrado, o también llamado oso de agua. Cuando este animal se queda sin agua o está en peligro, entra en un estado de supervivencia brutal. Se deshidrata por completo, detiene su metabolismo y su cuerpo se endurece como una roca. Así, en este estado puede sobrevivir años, sin comida, sin oxígeno y ni siquiera necesitar calor. Pueden sobrevivir en volcanes, hielos e incluso en el espacio. Pero cuando vuelve a tocar el agua, este animal revive como si nada hubiera pasado. Literalmente, se volvió inmortal por un tiempo. ¿Lo sabías?